Artinya kalau saya sih berpikir nggak segampang kita cari seperti mobil lain lah, Bu. Adapun mobil yang serupa, tetapi mungkin perjuangannya lebih berat lagi dong. Itu lah kebetulan. Itu aja saya bangunnya 1 tahun. 1 tahun jadinya belum kayak ini tuh ya. Belum. Apalagi kalau saya beli itu dengan posisi 70% atau 60%, kan lebih lama lagi.